Pini amatsi ilitum dak Socheng ahavar pen APHLC aphan patini daklo, J I Kathar ke pini pen amatsi paremelo. Lapen kaprek kaprek opposition atum abang ke lake chethan dam athai ave, lapen kevang jilang tame, ilitum dak, ilitum a-CM hodai tame, Socheng ahavar lapen Hamren ahavar kapachingthurji pu kaike amat tame, ilitum ar kachinghon, halaso kachinghon along ilitum aklei padun pen ongdung a-vote, non ephong, la kevangji Lok Sabha election along BJP mate pidong arjan vote jok pen pahai pon nangpo pusi abangphutin kachetong arat aphan tame chunir ponsi neli lamthe thek pen ington pon-ik olo, kardom. Kedamtang tarik 15 lone exact a-date abang neli ning dodamdedetlo. Seta Socheng constituency along pen kachetoidun MAC akehai Haching Rongphar pen mei along hongjai pen ke-declare pon. Socheng constituency along ke J I Kathar aphan ke parem-etlo pu kipudam along abang ke neli kipudamji abang ke Haching Rongphar akehai ko-an tong calculation ketheklo ne, neli abang chini ingtungduk. Athema alangli tarik 15 si ningjelo. Pini an tarik 18 pleng-etlo. Pini tarik 18 an nelitum along Socheng a-polling station tin along nelitum program kebidamsi bang 100 atam ke non nangjoin un-etlo pini an. Tarik 15 pen tarik 18 la nithom adak ansi don 100 abar ke nelitum along nangjoin un-etlo. Atumi nelitum Mukoiram PS along mass joining kedo. Jongsi BJP atum la-an a-confident dolo Socheng constituency along hai-etlo pulo tangte, atumi Mukoiram a-polling station along VLC a-president Jensing Ronghang akehai, alangli ke BJP a-president lo, hai-etlo pulo tangte alangli kopi pusi nelitum nangkejoin unlo? Nelitum Mukoiram a-PS along ke atumi don 31 ke ilitum alongsi nangchepa-okdunlo. Tangte lake BJP atum kehai angtheklo ma? Lason thakthaksi kedamtang a-date abang neli chetene-detlo seta Khilimulong polling station arlo alangli declare kle aphrang atarik lo lake. Khilimulong polling station along sitame kedamtang ke ilitum along APHLC a-vote ke pakthomvet, ahoklo. Seta non pining labangso achiklo along ke Socheng arong ke don 40 si do pu. Don 40 angbong pen ke don 38 ke ilitum along nangjoin un-etlo, Socheng arong isi si. Tangte BJP kehai angtheklo ma lata? Neli arju ingtungduk Haching Rongphar akehai aphan. Lapen patu het jong Longri along nelitum dak meeting biponlo. Jongsi Socheng constituency along hai-etlo pulo tang, BJP atum hai-etlo pulo tangte, Longri a-polling station along BJP a-Yuva Morcha president akehai Chesong Hanse ilitum along ke nangchepa-okdunji akam avelo. Kopi apotlo? Alangli BJP along ning kethe avedet ajoksi ilitum nangchepa-okdun-etlo. Tangte Haching Rongphar akehai, nangli labangso kehai, hai-etlo pu alamthe ke kehai angtheklo ma lake? Nanglitum polling station along a-leader atum an ke nelitum alongsi nangchejokdun laplo, nelitum alongsi nangchepa-okdun laplo. Penap penapdik pen mo tarik 23 an ke ilitum along nangkachepa-okdunji a-list nelitum along dolang. Pini pensi kapangcheng lang, nangli kaningjepon tarik 15 arni pen non kapangcheng an apor ke nelitum ke joining, mo tarik 23 an ke don 200 si Socheng along herekdetji ilitum ke. Tangte lahai nangkejoin un ke kerem angtheklo ma? Ilitum Socheng constituency along polling station 32 do. Nelitum calculation enlo. Polling station 32 angbong pen nelitum report hanglo. Haiji ma haihe ma, chepatedun unji ma un-e ma pu. Ilitum polling station along nangkejapon asongjapo atum pen report vanlo. Polling station 32 pen 25 vet lang ilitum report kachipi un. Polling station throksi ke ilitum report chipipepin lang. Polling station la 25 report pen ilitum 4500 atam-etlo. Tangte hala polling station throksi nelitum etdunlo pulo tang 6000 atam si ilitum APHLC ke longlokji. Tangte lata BJP atum kehai angtheklo ma? Lasi lahai mei along lam kejaipon, rat aphan kapamanghu, rat atum phere jibon, thirik jibon pu alam pen abang ke BJP atum la lam kethan ahok he abang ke ingtonpon ik melo. Lasi labangso mei pen abang ke nelitum pen amat sita declare pon thupo, pining Socheng constituency pen abang ke nelitum solidly si APHLC pen ke haiponpo lapen dak Amarsing Tisso aphan ke angton a-polling station pen atum sitame reject laplo lake. cinema lang kalilo. Akehai Rupsing Teron MLA alangli ilitum APHLC Central Committee ameiphu J I Kathar sir aphan inut aron thekser Sixth Schedule kapangtang abang pulo tangte kopi apotsi alangliphan rong arak along pen phong phli aphong an kehang pon nangkok ma pu alam. Lasi labangso along neli kethakdunji abang ke aron chini nangji pu ke lahelo. Aron chinine pu ke lahelo. Sixth Schedule along lapen General a-Constitution along ta aron along ketok kopilo kedo ke. Article 20 along pulo, Part 3 along, Fundamental Rights along pulo, Article 20 sub clause 2 along, clause 2 along kopilo kipu, no double jeopardy pu. Isi akechokche apot ke phongni kengsai un-e. Labangso akursenem pen alam ki ke kedamtang karlitang Karbi Recho Ramsing Ronghang kehai alangli pen ahutsi labang ke chepachok-etlo, chingsai-etlo, lapen ajoksi alangli pen pulo ke, lapen anpar ke labangso alam ki aputhak ke pipur longle, pedar longle pulo ke. Tangte inut amonit aphan phong ko-ansi kangsaipo? Inut amonit thilo pulo tangte ingthur thusi pathi thulang ma? Pipdet aphi tan ko phur thusi pip thulang ma? Alam abang ke lalo, lasi aron abang jongsi thekserse pulo tangte ladak adak nangkachejokdun abang dokok titi. Labang ke non alam akimi kali lake, kursenem pu alam abang ke lake chepachok tang-et alam lo. Lasi kehang nangkok pu alam abang ke adak kejokdun atum, Karbi Recho lake chokche pu neli kipu kali. Tangte Recho, nelitum akehai Karbi Recho man kangtui alangliphan komatne ketoi abang ke dokok apot, APHLC ajakong nangkapabobdunji aphan adak nangkejok abang kedo atum aphansi neli jasemet kejongji labangso alamthe abang ke. Athema aron kachini along kopilo nanglitum kachinine abang ke, dak Article 20 clause 2 along lapu henlo kipu, no person shall be prosecuted and punished for the same offence more than once pulo tangte inut amonit aphan kechokche pen ke, isi akechokche pen phongni kengsai un-e pulo ke. Tangte kopi apotsi aphong aphong kehang pon nanglang? Labang ke ilitum sar kechokche pu kali, hala kehang pon, kapehang toi atumsi kechokchelo lake. Labang ke hoitu BJP RSS Bongo Sena atum akam tahai pu tahai lo mene. Lasi labangso kursenem alam abang ke non het pen alam kali, lake pechok tang alam lo apotsi ongdung arat atum kemanghu nangji lapen katherak nangji alam ave. Lasi labangso alam abang ke BJP atum abidi langno, BJP atum abidi kanglim, khei kangtui atum methang khei aphan kapavirji abidi kanglim pensi ilitum aphan jakong nangkapabobdunji abidi chot lake. Neli kipu kangtung abang je lasonlo. Socheng along abang ke APHLC rem-etlo pu abang ke neli ke ingnek thu meme alam lo lake. Athe Socheng along ahok BJP a-flag tarthip labang ke nanglitum kadokave ta thekdam longji. Labang adontin ta tarthiplo. Sa laso ketarthip abang ke la nanglitum tarik 26 arni chetheklongpo. Nanglitum aphan nangjok ma nangjokje ma abang ke nanglitum chetheklongvekpo. Lapen nanglitum arju tame la kejok arni abang nanglitum ma aphan lo kejok ke pu nanglitum arju tame alangtum nangchethanji, nanglitum aphansi nangjoklo pusi alangtum nangchethanji. Athe pi apotlo ma pulo tangte labang ke nanglitum rong kether kehap do, netum nangchini. Athe nanglitum Orunodoi amen pen kether do, PM Kisan amen pen kether do, job card amen pen kether do, lapuson akaprek kaprek a-scheme pen kether do, labang netum pakka nangchinilo. Lasi non social media along neli nangpangdaklo, Socheng constituency arat an abang ke nanglitum komat aphansi kejoklo pulo tangte, angkar nangchethanji ke BJP aphanlo pusi nangchethanji seta kejok ke pini laso media along pen nepangdaklo, lake kisi arjan alongsi jok thaipo. La klardak pen nangthanlo. Lahelo lasi Socheng along abang ke ka-counting pini le counting dei pulo tangte choklo, lake dak ke BJP ta hai un-elo, ASDC ta hai un-elo, akaprek a-political party abang ke haihelo, lake kisi arjan Sar J I Kathar si haivekpo. Lahelo.